Tân ar y Comin gan Llew Jones, Pennod 4. Yr oedd Tim allan o'r sgubor gyda'r dydd drannoeth. Nid oedd wedi llwyddo i gysgu llawer ar ôl dod yn ôl o fod yn llosgu'r garafan. Yr oedd y sgubor yn ddiarth, a'i weli'n fwy anesmwyth na'r un oedd ganddo yn y garafan, ac fe fi ar ddi hun yn troi a throsi ar y gwellt am amser hir. Ond roedd e wedi cysgu ychydig cyn i'r wawr dorri, a phan ddihunodd y peth cyntaf a deimlau oedd eisiau bwyd. Roedd yn dyheu am gwpaned o de cynnes, ond gwyddai y byddai'n rhaid iddo fod hebddo, oherwydd ni allai fentro gen i tân, rhag ofni rywrai a wyddai fod y fferm yn wag, weld y mwg a dod i edrych beth oedd yn bod. Yng ngwaelod y clos roedd pistill dŵr glân yn rhedeg i gafn cerrig mawr, a thi lawr yno ar tegell alwminiwm gyda gef. Daliodd yr hen degell dan y pistill nes oedd bron yn llawn. Yna aeth yn ôl i'r sgubor. Yn awr, agorodd y tin corn beef a chyda chyllell fawr ei datcu, torrodd ddarn o'r dorth a dechrau bwyta'n awchus. Os oedd y dorth yn sych y diwrnod cynt, roedd hi'n wath fyth yn awr, ac unwaith eto, rhegodd y siopwr dan ei anal. Ond roedd y cig yn flasus ac roedd yntau'n newynog. Bob yn awr ac yn y man fe yfai'r dŵr glân trwy big y tegell. Ar ôl cael ei frecwast, aeth allan o'r sgubor ac i lawr i'r cae bach at y gaseg ar ebol. Yr oedd yr hen gaseg yn teimlo'n fywiog y bore hwnnw. Gweryrodd yn uchel a daeth i'w gwrdd ar drot. Gwenodd Tim wrth ei gweld yn trotian fel ceffyl sioe ac yn camu ei gwdd fel bwa. Roedd bywyd yn yr hen greadures o hyd, meddyliodd. Ond i bai am yr ebol, fe allai neidio i chefn y funud honno a mynd. Ond mynd i ble? Roedd e wedi gadael y penwast ar bost y glwyd yn noson cynt. Dim ond ei roi am ei ffen oedd eisiau, ac fe fyddai hi ac ynte ymhell cyn nos y diwrnod hwnnw. Ond wedyn edrychodd ar yr ebol bach coesog. Roedd e wedi dod yn araf tuag at Tim, ond yn awr, safai ac edrych yn syn arno, a rhyw olwg ddiniwed iawn arno. Roedd e'n ebol tlws, meddyliodd Tim. Roedd yr un ffunud a'i fam, neu o leiaf fe fyddai'r un ffunud â hi ar ôl tyfu, meddyliodd wedyn. Yr oedd yr hen ŵr wedi meddwl llawer am yr ebol yma, mwy nag un o'r lleill am ryw reswm. A theimlai Tim y byddai'n falch iawn ohono pe bai wedi cael byw i'w weld. Aeth yr hen gaseg allan drwy'r glwyd ac at y cafn dŵr. Tra by'r gaseg yn yfed a'r ebol yn signo i fam, eisteddodd Tim ar ymyl y cafn mawr. Tynnodd waled ei datcu allan ei boced. Bu'n ei dal am funud yn ei law. Roedd hi'n weddol drwm. Roedd hi'n bir lawn a'r lleder wedi treulio'n Llew. Agorodd hi wedyn. Y peth cyntaf y welodd y tu mewn iddi oedd amlen wedi ei phlygu yn ei hanner. Roedd hi wedi ei selio hefyd. Nid oedd yr un cyfeiriad na dim arni. Gosododd yr amlen yn ôl yn y waled. Beth arall yn ddi? Tynnodd allan hen lun wedi pylu am elynu gan henaint. Roedd e wedi gweld hwn o'r blaen. Llun merch ifanc a dau lygad gloiw a danedd gwinion llyfn. Llun ei fam ydoedd. Ar ambell noson ar garafan wedi aros ar ryw gomin ei gilydd, arferai'r hen ŵr dynnu'r llun o'r waled, a byddai ef a Tim yn edrych arno bob yn ail, a byddai e datcu yn adrodd hanesion am ei fam pam oedd hi'n ferch fach. Unwaith, roedd Tim wedi gofyn i'w datcu, beth oedd wedi digwydd i'w dad. Ond roedd yr hen ŵr wedi gwgu a rhegi, a rhoi'r llun o'r golwg yn syth. Doedd Tim eriod wedi gofyn wedyn. Rhoddodd y llun yn ôl yn y waled. Ar ôl i'r gaseg gael digon i'w yfed, gadawodd y cafn a mynd yn ôl drwy'r glwyd agored i'r ca bach, lle roedd hi a'r ebol wedi bod drwy'r nos. Tynnodd Tim fachau pysgota a fflwm allan o'r waled, yna llythenni o gyt. Fe fydda'r rhain yn ddefnyddiol eto, meddyliodd, ond yn awr, nid oedd ganddo ddim diddordeb ynddynt. Yna tynnodd allan 2 sofren felen a 2 hanner sofren. Wedyn, cyffyrddodd ei fysedd ar rhywbeth bach crwn yng ngwaelod y waled. Agorodd ei lygad led y pen pam welodd beth ydoedd. Watch! Un fechan oedd hi, un merch, ac roedd hi'n felyn fel y sofrins ac yn loiw fel pe bai newydd ddod o'r siop. Doedd hi datcu eriod wedi dangos y watch yma iddo. Pwy oedd pia hi? Rhaid mai watch i fam oedd hi, neu fam gi. Trodd hi drosodd yn ei law, ac ar ei chefn darllenodd, oddi wrth U-P i S-B. S-B oedd ei fam, Alf Boswel, ond pwy oedd U-P? Weindiodd y watch fach brydferth dro neu ddau, yna rhoddodd hi wrth ei glist.
Roedd hi'n cerdded yn ddistaw bach. Yna clywodd sŵn car yn dod i lawr lôn am y fferm. Ceiodd y waled ar unwaith a'i gwthio i boced. Pwy oedd yn dod? Rhedodd nerthu drad yn ôl i'r sgubor, lle roedd e wedi cysgu'r noson cynt. Ar ôl mynd mewn a chau'r drws, fe aeth i fyny'r daflod uwch ben. O'r fan honno, gallai edrych allan drwy'r ffenest ddiwydyr a gweld y tŷ a'r buarth i gyd. Gwelodd drwyn y car yn dod i'r golwg. Ar ddrws y car mewn llythrennau breision roedd y geiriau Hutton Seeds Grow Best. Un dyn oedd yn y car, ac wyddai Tim y trefeilwr oedd, dieithryn, na wyddai fod y ffermdi'n wag. Stopiodd y car ar ganol y buarth a daeth y gyrrwr allan a cherdded at y tŷ. Clywodd Tim yn curo'n uchel ar y drws. Yna clywodd yn peswch. Edrychodd y dyn o'i gwmpas. Rhaid fod e wedi dechrau sylweddoli fod y lle'n wag. Aeth at y ffenest ac edrych i mewn. Trodd yn ôl at ei gar wedyn, ond cyn mynd mewn iddo, fe drodd ei ben i edrych i gyfeiriad gwaelod y buarth. Gwelodd y gaseg a'r ebol yn pori yn y ca o dan tŷ. Ath i lawr at fwlch y ca. Safodd yno am funud yn pwyso ar y glwyd ac yn gwylio'r gaseg a'r ebol. Yna aeth i fyny at y car unwaith to. Y tro hwn aeth i mewn iddo a thaniodd y peiriant. Yna, roedd y car yn mynd yn gyflym i fyny'r lôn. Tynnodd Tim anadl o ryddhad. Roedd ymweliad y trefeilwr wedi gwneud iddo sylweddoli un peth ar unwaith. Doedd e ddim yn ddiogel yn y lle yma, nad oedd neb yn byw ynddo. Fe allai rhywun ddod a'i ddarganfod unrhyw funud. Byddai'n rhaid iddyn ei well trefniadau na rhai oedd ganddo, a hynny ar unwaith. Y gaseg ar ebol oedd y fwyaf tebyg o ddal llyged rhywun a ddeiau lawr y lôn am y tŷ. Felly byddai'n rhaid iddo ei symud o'r ca bach o dan tŷ i rwle arall. Daeth allan o'r sgubod i'r buarth eto. Ar oedd y ffermdi gwag yn sefyll ar lether uwch ben dyffryn cil coediog, ac yn y distawrwydd gallai Tim glywed sŵn nant neu afon fach yn parablu ymhell o dano. Pe bai yna le bach dirgel cuddedig i lawr yng ngwaelod y dyffryn, lle gallai gaseg ar ebol bori, fe allent fod yno am amser hir, heb i neb ei gweld. Rhedodd i lawr dros y llether, tuag at y coed ar afon. Gwelodd y dŵr yma'n dipyn yn sgleinio rhwng y coed. Nant fechan oedd hon, a oedd y falle'n llifo i mewn yr afon oedd yn rhedeg wrth ymyl y Comin. Ar ôl cerdded gyda gymyl y nant am dipyn, fe ddaeth at lannerch fechan yng nghanol y coed, lle tyfai porfa las hyfryd. Nid oedd y llannerch yn y golwg o unrhyw gyfeiriad meddyliodd. Dyma le diogel i'r gaseg ar ebol. Aeth yn ôl wedyn i fyny'r llethyr tua'r ffermdi. Yn ara bach rhag ofni'r ebol flino neu gael niwed, aeth ag ef a'r gaseg i lawr i waelod y cwm. Wedi gweld y gaseg yn dechrau pori'r borfa flasus yn ymyl y nant. Aeth yn ôl unwaith eto i'r buarth. Yn awr, roedd yn rhaid iddo feddwl am rwle diogel iddo fe hunan. Gwyddai nad oedd y sgubor yn ddiogel, gan ei gallai unrhyw un ddod unrhyw funud a'i weld yno. Ond pa le arall oedd yno? Cerddodd o gwmpas y tai allan i gyd. Bu'n edrych yn hwlc y moch, ond yr oedd yr oglau drwg yno, ac ni theimlau fel gwneud ei gartre dros dro fan honno. Yna, gwelodd ddrws bychan yn y wal, o dan y grisiau oedd yn arwain i'r storws uwch ben y stable. Ac orodd y drws, yr oedd hi'n dywyll y tu mewn. Ond wedi tanio matchen, fe welodd rhyw fath o git hir isel. Na wyddai Tim hynny, yr oedd yn edrych i mewn i git yr hwyaid. Gwelodd fod y lle'n ddigon glân ar y cyfan. Dyma lle, meddyliodd. Aeth wedyn yr sgubor i mofyn gwellt glân i'w roi ar lawr y cit hwyaid. Ar ôl cael digon o'r gwellt i mewn iddo, ac ar ôl symud popeth arall oedd ganddo o'r sgubor, fe aeth ef ei hun i mewn i'r cit, a cheiodd y drws. Gorweddodd yn y gwell yn y tywyllwch, a theimlodd yn fwy diogel nag y teimlodd pan ddarganfu fod ei dadcu wedi marw. Yn y prynhawn, aeth i lawr eto i lan yr afon fach yng ngwaelod y cwm. Wedi sylwi, gwelodd fel pysgod ynddi, ac am awr neu ddwy, fe fi wrthi'n ceisio dal brythyllod a'i ddwylo. Wedyn, fe ddechreuodd fwrw glaw man, a bu'n rhaid iddo ddringo'r llethyr unwaith eto i chwilio am gysgod. Pan gyrraeddodd y buarth unwaith eto, fe glywodd sŵn, a wnaeth iddo gilio ar unwaith iachit yr hwyaid.